Phungo ham hai làm soko cho nó tabu hungkai sara sada tami tongo sung ai suku ba sakai suku ba sawo ti sama ai baksa thuman bagai engko sara sada taman saiman selabli ya tini hingga eko an besai pai tongo tisha hingkai tini sarigon boti sekipil nai jora man sejak nogo pai gena hanai nogo pai mani bo hingkai bon nanya bagai tisha station o thangna nangjaw na tini an mama kai ko Rezai besar bona curunya kalanya sih ini sira hopung rezai cum ya angkai kostong suka bin bola rezai cum ruo boka kugur horo yang ka kongrai kung tirok wacin kong za yang ka rezai cum di ruo yang ka cum ya kita horo kurok sumui mat muturu am baganya itu naik jong maji kurka nahana bagai tong ida mama nó này bay tong lại đi okay bon này phê na ô tao ni cha bin khang mà 보고 싶은 가 볼래 너가 thngkha 싫어 tao ni bagai 오버 코코만 내는 이거 봐 오버 잘라봤어 이거 너가 잘라봤다 한거 잡히네 엄마 짜비 거터 마 엄마 짜비 거터시 엄마 짜비 가셔 동시오 그냥 탕가 네 그렇다마 거절라지 안 거짓이 했대 파이널리 항석 Tren pakai. Bor sana siya. Siya. Kalain tangkay kalau kaya karam lagi. Enggak nyangcin bor lagar berak di situ dah. Senggar berak le nang tongo nai. Ih kalau semeri na ya di ba. 참 맛있네. 속밖에 안 나고. 나보 많이 못한 거 보는 사람이 그냥 모토리 드시네. 러거리 지나네 뭐. 양이 사가대 dapat kita kemarin sangat kita punya normal mana seram mana Tong lagi ada dah. Datin pain. Sung tabuk.
रेगा तांगो खानाय जागाओ थांनो नागिरना ताक तो रेगा तांनाय रok थांबा केना जोंखाय उनको नागिरना खिसा माने बुसुक जरा तै तां तां तांखा बाहाय ओंखा मा साथुं तुं साथि mana on bole sati mana nai anggar thang ma lasina jo Peyong bazar te ongkhori ma thang mo sini ang jaga oro kha jaga hamya lama hamya hane bon simri hoka angkai mi phasina oro tam khanya si do o kem khanya na ma da khok lai thani kade kade oro kai mi ya hasam kai nya sing dong ja no oro kem no khanya na khena ya guru bai bole hake mobile luk talang chan camera ro bor kring ngi bor tong hanggai ma buri ta mobile lo hai ke bus kang hai ke ti thang tong ma kala khia kan sina ang ba sang sing ko hai ma tong ho sai jung su bolong go kok sai thang kai 사동 동안 자리시도 임마 파시오 어머 하잠 까카뇨 마스 말라시네 앙 뿌라 앙 와시스 탄거 알아 bolong bagai kiriu angkai tabu bolong hok ba kya angkai kusna chogoin tong khana jaga tok hai dil dil nubla yang bolong te hawe ano simse phajin chajang naila yang opora bolong jaga ang nar chip shindra ta phat thop nar yang oporiskar khaya kunata oro gonok tang na phosab nibo yang lama kok de owa no tam phaiba ni hini sajang naila omo tan phaiba ke hangkai bui sinaroni wa muya khogoi dugan de nerok ba maima se angai kheng thangwen balasa oron se muya khogoi phalai bui maise jongbayo sarang parang aleng kha ko ai phare bufang koto rok hain tani re ba khapu ambaga ang khe jolba okpa bel bufang rok tan khiba kyo oma sap kai phunu kata kun phan kari kya thalik rok kari ba kya bel lok sap sar tan khiba kya kwai bu phujit lang ba khena kwai bu kare gara simsi tong kisa koto change korong ka phujlang ba khena ore ka tangna phanya rok thajug rok phujlang pho kwai rok phujlang bai pho thang tong man bor gya kwai porok talang ba ke ko thabor sorok khorit lang kha do ko kari thabor sorok khorit lang khama je thabor sorok khorit lang bai poi ko thale rok tang phai kalang thang bai oron thali rok to kus kari bai kha bel bu phang mo tani kalang bel phang tanya balai kola angle bel phang tan kalang han thajing sim bel phang no gya on tai tam jan bu phang rok to man beng tham kya khan sarang parang khai sinuk si bule thai chuk to phang sa phang kari kya kwai phuya tong thong kwai buile rabar phang tan si kwai kai lai nu kai kwai si phui rabar kanya han chai jong
Abra si mana? Hah? Oh. Orang abar kom sih bela. Dia yang ngono tong bekak thang lagi na. Obro ka ta tan ya obus tanah nang yang le. Sarap sa lelai jong layu. Hey. Nang hasal thang nai la bobor khidat. Papa, je. Ma, thapra da suka. Khúc đời. Chara itu koroi. Ri rok som ri ba khai kan mama tabo. Tu koi asa engjak na. Isi kusup chai tongo. Sam masing la sena rok tak pon thang ya. Sarigo khaino mamui songai phat khainai bona mai charogui nai rohori rekha bokhai tongo saring teren bai thangpi jau kha tintisa kamalpuro thana tongo honoi hingga dogana kisa bere phaikya tabo khungkai nogo hano sukjak mui hingke angko songo laifang tini tani tumani laifang onduro hingkai motor somjak tongo honi motor bo rijak mokol ang nogo kiri tongkha hingkai asung hingka horo tajingo masung mui songai angko phaikya tok bahan mui bai tisa sinarni lefang na hari songmani lefang godok tok bukur rijak po tok bukur bai lefang godok markhain thogo kintu semi abo busujar dei thoka kintu chakma rok nogo thange ang masamani tok bukur godok oma thongo mar ekdom abo haike ang khaina siringya abo haike songnai abo bongthani recipe rok sigi phaisikya ekdom mosopla tibai o hukni moso chikon bai mar khai go godok khayo tok bukur no simi moso haipa yosio gya thos thogo abo haike rok songui chana mujungman kintu thogyani teblo godok bo thokjago ang teblo godok bo thogya hingkai tini bagai asung no maisa oi sing thus thulai chenai.